Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni spoiler'a bakacağız. Bir de arkadaşlar videoya geçmeden önce size bir küçük haberim var. PKXD'ye bu güncellemeden sonra direkt olarak yılbaşı geliyor. Aşırı heyecanlıyım. Ama arkadaşlar maalesef ki şu anda yılbaşı konumuz değil. Direkt olarak spoiler'a geçelim. Çünkü aşırı tatlı gözüküyor. Zaten arkadaşlar PKX'in ana kapak fotoğrafından anladığınız gibi spoiler geliyor. Şimdi biraz arkadaşlar kapak fotoğrafını inceleyelim. Burada gördüğüm kadarıyla 2 tane avatar var. 2 tane şemsiye. Bir tane gorilla var. Bir tane aslan. Bir tane de bebek maymun veya da gorilla var. Ama arkadaşlar şurada fark ettiyseniz bir tane altın gorilla veya da maymun var. İşte bu şu bebekten altın hali. Bir detay daha fark ettim. Burada arkadaşlar Nimda'yı hep takip eden tavuk artık ortaya çıkıyor. Bir de arkadaşlar galiba petler için özel bir çanta geliyor ve onlar da artık eşyaları tutabilir diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar galiba ne? Neyse arkadaşlar galiba petler artık konuşabilecek. Bir de arkadaşlar yağmur yağıyor işte. Neyse hemen detaylarımıza geçelim. Biliyorsunuz ki arkadaşlar şu anda olduğumuz güncellemede müzik şeylerini toplayarak bir de şu ortaya bırakmamız gerekiyordu. Ve sonraki güncellemede yani gelecek güncellemede şu aslan yani şu petlerin çocuklarını bulmamız gerekiyor. Ve onları ailelerine teslim etmemiz gerekiyor. Ama arkadaşlar bir sorunumuz var. Bazı petler aşırı hızlı bir de aşırı iyi saklanıyorlar. Bir de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi benim dediğim gibi hatta petler artık konuşabilecek yani. Aşırı iyi bir detay. Şu anda gördüğünüz gibi aslanın bir dakika konuşamıyorum. Aslanın çocuğu şu anda kayıp olarak ağlıyor. Aşırı iyi bence ağlaması, gülmesi ve hatta yani kendinin ifadesini vermesi yani anladınız siz. Ve bundan arkadaşlar her gün 5 tane bulmamız gerekiyor. Hepsinin çocuklarına. Dediğim gibi her gün yapmamız gerekiyor. Bir kere olmuyor. Galiba arkadaşlar şu anda olduğumuz güncellemede bize 50 elmas bir de arkadaşlar bir tane pet verdiler. Galiba bu güncellemede yine bir pet verecekler ama elmas fiyatını bence artıracaklar. Yani 70 elmas verebilirler diye düşünüyorum. Neyse bunu güzel anlattık. Bir de arkadaşlar şurada galiba Gossip Girl duruyor. Bu saç PKX'de var mı hiçbir fikrim yok. Ama arkadaşlar şu üstler bence PKX'de yok. Zaten kamp kıyafetleri yani ormanlık gibi bir şey yani kamp yapıyorlar. Gördüğünüz gibi arkadaşlar petler ağlıyor. Ve bunları kucaklayarak ailelerine götüreceğiz. Şu pet arkadaşlar zaten oyunda var. Bu pet mandana mı? Nasıl okunuyor bilmiyorum. 2 ayaklısını getirdiler. Bu arkadaşlar aşırı hızlı koşacak PKX'de. Yani biraz bulmanız zor olacak. Ben şu kuş detayını aşırı çok beğendim. Ve aslanlar PKX'de de aşırı iyi saklanacaklar. Ama arkadaşlar böyle bir detay da var. Onlar ses çıkararak daha kolayca bulabiliriz. Ve arkadaşlar PKX'de gergedan mı ne deniliyor hiçbir fikrim yok yani. Gergedan diyeyim ben şimdi. Yağmurun olmadığı kısmında kolayca bulabilirsiniz. Yani her petten farklı bir ses duyacaksınız. Mesela mandanadan kıkırdı sesi ve hatta bir farklı ses yani duyacaksınız. Bu petten farklı ses ve kolayca bulabilirsiniz. Ama yakalaması bence kolay olmayacak. Yani demek istedim. Her petin ayrı sesi ve her petin başka bir özel saklanma yeri var. Her petin başka bir özelliği var. Şu petler geliyor. Bu arada arkadaşlar şu fotoğraflar benim değil Monolith'in. Yani arkadaşlar 5 tane oyuna yeni pet geliyor. Bir de arkadaşlar şu gorilla kaşlarından dolayı bir filmdeki karaktere benzettim. Neyse arkadaşlar öteki detayımıza geçelim. Ve arkadaşlar oyuna yeni pil geliyor. Bu oyun
yani bu pili daha önce hiç kimsemiz görmedik. Bu pil arkadaşlar dünyanın her yerinde olacak. Yani toplayınca ve işte yani bunları bularak yani bunları bu piller arkadaşlar dünyanın her yerinde olacak. Bir de bu pillerden toplayabileceğiz. Bir de arkadaşlar bu pilleri kullandığımızda çok güzel bir şey geliyor. Petimiz yani her pette galiba kullanabiliriz. Nasıl diyeyim? O pillerden bularak su tavşanınızı başka bir mutasyona yapabilirsiniz. Bence bu her pette oluyordur diye düşünüyorum. Olmazsa da bir tane su tavşanı bulabilirsiniz. Çünkü yeni satıştaydı yani. Eğer su tavşanınız yoksa bana gelip abla ne olur çekiliş yap diyebilirsiniz. Ben size seve seve su tavşanı verebilirim. Yeni kız kıyafeti. Bunlar kızlar için bir kıyafet. Ben şu fotoğraf makinesi detayını aşırı çok beğendim. Ve eldivenler güzel, tatlı. Ama ben bu kombini kullanır mıyım? Kullanmam ama alır mıyım? Alırım. Bence arkadaşlar bu kıyafet altına gelecek. Ben bütün altınlarımı şu anda harcadım. Zaten oyunda altın toplayacağım artık. Zaten benim 70.000 altınım vardı. Ve hepsini harcadım. Erkekler için bir kıyafet. Bence çantası mükemmel yani. Ayakkabıları da beğendim. Eğer oyunda arkadaşlarınızla kamp yapmak istiyorsanız ve hatta ormanlıkta bir gece yani geçirmek istiyorsanız bu kıyafetleri giyebilirsiniz. Bir de arkadaşlar biliyorsunuz ki Pizzagu'nun mağazası yani yemekçi olarak kaldırıldı. Ve arkadaşlar PKX'ye AVM geliyor. Yani Pizzagu'nun yerisine yeni bir AVM geliyor. Bence bu aşırı güzel düşünülmüş. Ben olsam arkadaşlar PKX'ye çok güzel yerler yapardım. Ama admin şu anda yeni yani açılmaya başlıyor. Artık yeni şeyler geliyor. Yani PKX dünyası tamamen olarak yenilenebilir. Bir de arkadaşlar PKX'de aşırı çok insanlar AVM ve hatta bir tane mağaza istiyordu yani. Oyunda mağaza var tabii ki de ama yani mesela kıyafetçi, mobilyacı falan hep istiyorlardı yani. Çünkü PKX'de çok hayal kuran insanlar var. İçerisi böyle olacak. Burası arkadaşlar Dekor X'de yani mobilyacı. Burası da kıyafetçi olacak arkadaşlar. Yani bence mükemmel düşünülmüş. Bir de arkadaşlar şurada gördüğümüz kadarıyla bir tane şu AVM'deki merdivenlerden geliyor. Yani bu AVM'nin üst katı da var. Bir de biliyorsunuz ki herkes shortslarında bu kıyafetleri paylaştı. Instagram'da da bunları paylaştılar. Yani PKX'de şeyi. Bu kıyafetler arkadaşlar şu ikisine özel. Ama arkadaşlar bu kıyafetleri aşırı çok istiyorsanız Instagram olanlar bildirim gönderiyor. Ve arkadaşlar PKX'e gelebilir. Ama sadece siz istemeniz gerekiyor. Bu kadar. Bir de arkadaşlar uyku tulumu geliyor. Çünkü biliyorsunuz ki ormanlık yani kamplık bir güncelleme olduğu için uyumak için bir tulum getirmiş admin. Bence aşırı tatlı ve aşırı güzel bence. Bu da altınla satılacak diye düşünüyorum. Bir de arkadaşlar yeni bir zırh geliyor. Bence bu ya 2 kere atlayacak ve hatta koşacak yani. Bir de arkadaşlar kreatör paketi yeniden geliyor. Bence yani kreatör paketi şu güncellemede gelmiyor. 18 Kasım yani bugün geliyor arkadaşlar. Bence alın. Çünkü keke paketi artık değerli olacak. Çünkü tüm kreatör paketleri oyuna sık sık gelmiyor. Tobias paketi, Pampila paketi çünkü bir marka olduğunu düşünüyorum. Mesela Bruce, Fayiska, Luluca paketi onlar gelmiyor arkadaşlar. Keke paketi de gelmeyecek. Çünkü kreatör paketleri %20 bulunuyor. Yani admin isterse götürebilir ama eğer kreatör paketleri ve o kreatöre PKX'yi bıraktıysa veya da kreatörlükten atıldıysa bir daha hiç gelmeyecek. Evet arkadaşlar güncellememiz bu kadardı ama size demek istediğim bir şey daha var. 2 tane zırh geliyor. Bir tane admin bir tane zırh paylaşmıştı. Onun parçalarını bulmamız gerekiyordu. Yani gizemli bir zırh.
Bence o zırh arkadaşlar 2 kere zıplayıp hızlı